Pakapara'denna messiman lako angganna te mai barana' ma'kuli' pindan sola lamba' ma'dodo bambalu. Kutole mekatabe' langngan panito disembang sola landa' siayoka. Pakapara'denna messiman lako angganna te mai barana' ma'kuli' pindan sola lamba' ma'dodo bambalu. Alang di Bandorara. Pakapakukua tabe' tama lanta tau la'bi' barung-barung dipamadatu makalima'mi angganna te mai gayang ma'dandan sola rara' ma'parang-parang. Tumanda'pa nasarande kaeran inde lantang karampoan bo'yo' nasembe' talikuran kakendenan malalundun. Mai mangkasiamiki' sitiro lindo, te mai to merrapu tallang upu'miki' sipemanta kaboro' makalima'na te mai to ma'kaponan ao'. Apa nakua la umpokada pakada memmase la umpakulea kapabisara kaboro'. Langnganni mani ditimba tang ponnoi rangki' te mai sorongan sepu' sia endek ia mani disio tang lempan dikaliling lumpa-lumpana pa'panaungan. Anna langnganmo tang ma'ponno sepu'na endeke tang ma'lempan kalilingna, tabammi madiong ba'tang nadete'miki' malloina. Buda te mai tangna lambi'na, sia siri' manapa' te mai tangna karatuinna. Apa tangna lambi' tangna anggai', tangna upu' tang la natungkanan. Kumua inang susimo ia nene' taponene' bisara to dolo tapotau bunga'. Na jomai kami to pasambungan puduk paumpuran pa'ulelean. La langnganmo kukambio santun sangarara'ta la kuko'bi' riti bulan pa'gantianan madatunta situru' tinan la tene umpatarru' katongkonanta. Iamotu sasiturusan satiangkaranna Papa Lai Arrang ba'tu Ne' Laso' Tarongko, lo' mai Pantan Ma'kale. Sasiturusan satiangkaranna Nene' Yopi, lo' mai Rante Dollok. Sasiturusan satiangkaranna Marten Mangnga, lo' mai jomai Balikpapan. Sasiturusan satiangkaranna Matius Mangnga, lo' mai Rante Dollok. Sasiturusan satiangkaranna Daud Mangnga, lo' jomai Balikpapan. Sasiturusan satiangkaranna Daniel Mangnga, Rante Dollok. Sasiturusan satiangkaranna Ne' Nukra, lo' mai Batu Papan. Sasiturusan satiangkaranna Mama Arnold, jomai Pangkep. Sasiturusan satiangkaranna Papa Tapparan, lo' mai Rante Dollok. Sasiturusan satiangkaranna Papa Eko, lo' mai Rante Dollok. Sasiturusan satiangkaranna Mama Yopi, lo' mai Rante Dollok. Sasiturusan satiangkaranna Mama Teo, lo' mai Tagari Bebo. Sasiturusan satiangkaranna Papa Meti, lo' mai Tokesan. Mintu'na to rampo ma'tanda mali' metanda kaboro' lako to balu. La tongkongki' messali alang unnisung ma'kambuno sane do alang letter A, alang letter B, nalallan tang nomor 19 selako 22. Sitarru'na sasiturusan satiangkaranna sia nene'na Gibran, lo' mai Sangalla'. Sasiturusan satiangkaranna Proponen Grace, do mai Pangala'. Sasiturusan satiangkaranna nene'na Grace, do mai Langda, Madandan. Mintu'na to rampo ma'tanda mali' tu'tun kaboro' lako papa'na Brian. La tongkongki' daya lanta nomor 14 selako 16. Sasiturusan satiangkaranna Gian, jomai Jakarta. Rampo umpamanda' buntu rengnge'na rara makamban untoding bulanni buku tang sipiaderan tu'tun ma'tangkian suru'. La tongkongki' jio lantang nomor 31 selako 34. Sasiturusan satiangkaranna Mama Aldi, jomai Sangata. Sasiturusan satiangkaranna sia Nene' Jakra, jomai Balikpapan. Sasiturusan satiangkaranna Papa Grey, lo' mai Batualu. Sasiturusan sangtiangkaranna Mama Selpi, lo' mai Batualu. Sasiturusan sangtiangkaranna Berta, lo' mai Batualu. Mintu'na to rampo mempatu mali' tu'tun kaboro' lako Ne' Egi. La tongkongki' jo lantang nomoro 19 sae lako 22, ba'tu la napakitangki' inan sia nene'na Egi. Sasiturusan sangtiangkaranna Meliani Tandi Payu, lo' mai Rante Dollok, rampo mempatu mali' tu'tun kaboro' lako sia mama'na Petro, la tongkongki' daya lantang nomoro 23 sae lako 25. Salaga rika puduk, batu rika tang malilu, denni mani te mai sangarara' tasala sa'bu joran dan di pudukku, sumbang rara' lengko di lilaku, la kukua pa inan kalua'ta di rannuan, tasebangmo pasikitanan melo inde inan protokol. Nakarampoammi tongkon massola nasang, nakua mintu' anakna Tampagayang, bongsuna Kondo Tarapang, kumua langngan natimang ma'tallo' tang poka, endek narande ma'amburang tang tiseno. Nala sisonda to lambang piki' nalendu' tama te katongkonan kikua tabe'. Bai melo kengko' karammiki' suleng karara'ta tabukai ulang esungan makarangta, tatiberu susuk lako inan pura dipapatuangki'. Karampoammi tongkon massola nasang, langngan natimang ma'tallo' tang poka, endek narande ma'amburang tang tiseno. Keluarga almarhum Patinggi. Keluarga almarhum Puang Kapala lo' mai Tampo Mengkendek, sangtiangkaranna keluarga almarhum Hatinggi lo' mai Rante Dollok. Sasiturusan sangtiangkaranna Mama Tondok lo' mai Rante Orongan. Nakua batingna sola pango'tonan Mariona Brian. Tumali tiku banua sidan silele melentong. Tumangi dikka banua nene'ki sidan-sidan tongkonan toroloki. Male natampe te nene' nabokoi pessompoan. Tumangi-mangi tongkonan Bambatua sidan-sidan tongkonan To Kaluku. Tonna dipaumbating issong dipata diong bantu linna rari bati balalimbu. Tonna dipasarro tiong karongian kakendekan esungan todoloki. Kumua la dipatumbapi lako la diduang diapapi. Kena papatui lengki kena sanda simisa'ki Puang ia ma'kada misa ma'pau tang sala-sala. Iamo nenne' metundan to mamma' lako ba'bana lembang, nenne' meruya to matindo lako pananda bisara. Pagapana tundan to mamma'ki lako randanna langi', naruyang to matindoki lako palelean uran. sipole ba'bana lembang sikuan lako-lakoan. Unggaragami pole sangke'deran, untampa sangtiangkaran, rampo sisonda-sonda umbating. Nenne' la sisolon-solon la mario. Kumua inang senga' ia pantaranak sangka', inang laen ia pangngossoran doti langi', tuna turiangna selleng sirenden. Rampo untongkonni allo leko'na inde ambe', tu'tun umpellalundunni kulla' sumulena inde lalong. Rampo messiman tama te tangngana tondok, tu'tun ma'pole parala tama te una'na lipu sanda kasalle. Kumua mekatabe' te batinna, messiman te mariona. Bating manna la nabenni, la napokinan loi lalan, napobokong di lambanan, male sitiro Puangna silindo To Tumampana. Lo'bang-lo'bangampi sidi' palempe sangpia kampi, la naola mekaindo' naisungi mekaambe'. layona. Oki. Kukua la tontongna' mekatabe' langngan pale to disembang sola randa siayoka. Indo' urrisso isinna. Pangapa kukua tabe' rokko esungan makaraeng nangganna te mai gayang ma'dandan sola rara' ma'paran-paran tumanda' panasaran dekaeran indo' lantang karampoan bo'yo'. Bintin panasembe' talikuran kakendenan malalundun. Angganna te mai to diampu lembangi makalima'na te mai ma'dika matasak. Tu nasarongi pande lantang karampoan bo'yo' lan te ma'allo totemo te kulla' to marassan. Pangapa kukua tabe' lako angganna te mai taruk bulaanna tongkonan banua puan esungan makaraengna tang di puang tang di lino. Makalima'na te mai lolosukan daurena te mai Puang Tambora Langi', makalima'na te mai tuna' turiangna Puang Paetong. Tu sae tongkon untongkonni allo leko'na inde gayang tu'tun umpellalundunni kulla' sumulena inde sarapang. Digente' lalong siusso'na tongkonan Bambatua sarapang situran dadi do mai te tongkonan to Kaluku. Tallannoi ula' balu kendekkoi sampurari nenne' salangngan-langnganna kenden tang disirantian langngan la ullambi' te mai lindona bulan la usse'pai te mai barrena allo la ungkalloi te mai tangngana langi'. Kumua umbai mangkasamiki' sitiro lindo te mai to merrapu tallang upu' sipemanta kaboro' makalima'na te mai to ma'kaponan ao'. Angganna te mai anakna tampa gayang bongsu nakondo tarapang. Makalima'na te mai to kombong kumarana to ma'lumbu kaluku sola te mai le'to barra' nangga polo kaendi'na. Digente' te mai to ma'rapu tallang to ma'kaponan ao' umpaorangngi te mai sorongan sepu' pakapanna pelambaran bolu. Kumua sorongan sepu' iamo ada'na lembang taduan sappa basse to dolo, tontong la dipeulangna nenne' la disalungku lamba-lambana. Anta tontong sirodoan tinting lako rampe matallo matampu' nenne' sirogean karongian rekke ulunna salu kalua' tiparitikinna minanga lambe'. Apa nakua kadanna to ma'rapu tallang kumua langnganni timba tang ponno irangki te mai sorongan sepu' endek ia mani' disio tang lempan dikaliling te mai lumpa-lumpana pa'panaungan. Pakapana denni mani' te mai sorongan sepu' tang untandaimo palisunna ballaran ampa' tang unnissan bombong bulaan rantean tiunna to massanda malotong. Tapammi madiong ba'tang nadete'miki' mallo ina pakapana torro pakundun ia mani' tama batang dikaleta unnisung patande waka' tama tondon to batangta. La diong ia mangnga kukumba mangngore tanda randang la umpa'paladianni Puang Matua Puang Yesu pa'gantiananna dao te to samba' batu patoko to tallu sangbua bannang sangrupa misa' ganna'. Na Puang Matua mora do mai tangngana langi' na to kaubanan do mai masuanggana to paonganan la umpuraki' uai sangpindan la umpi'bikkiki' sakke sanggori-gori kumua anta masakke mairi' marudindin sola nasang. Na denna upa' tapaupa' paraya tapoparaya. Karampoanta tongkon massola nasang diong te ballaran ampa' tang sala suka' pangnganan to dende'. Pa'tannun to lolai, la upu' langngan lolokna la sundun langngan pendaunanna langngan tang beluakan endek tang pessalisian. Jomai kami to pasambungan pudukki kua tabe' patanan rampa' pokomi talinga duammi palidan maya-maya pokomi pili' pa'perangimmi. Kilanggan pasang lau enda' kiendek sangtangke pelalan la ungkambio santun sangrara'ta la ungko'bi' riti bulaan pa'gantianan makaraengta. Iamotu sangseterusan sangtengkeranna keluarga almarhum Puang Kapala lo' mai Tampo Mengkendek. Rampo mempatu mali' metanda kaboro' lako to balu. La tongkongki' messali alang unnisung ma'kambuno sane do alang letter B. Sangseterusan sangtengkeranna keluarga almarhum H. Tinggi lo' mai Rante Dollok Mengkendek. Rampo duka mempatu mali' metanda kaboro' tu'tun kaboro' lako to balu. La tongkon dukaki' messali alang unnisung ma'kambuno sane do alang letter B. Sangseterusan sangtengkeranna sia Nenek Rio Taroni, rampo umpamanda' buntu rengnge'na rara makamban umpabintin tana saririnna buku tang sipeaderan belanna taruk to siosso' mimi' to situran dadi. Rampo ma'tangkian suru'. La umpatarru'ki' katongkonanta jio lantang nomoro 31 sae lako 34. Sangseterusan sangtengkeranna sia Mama Tondok Rante Orongan. Sangseterusan sangtengkeranna Papa Galang Rante Orongan. Sangseterusan sangtengkeranna Agus Sande jio mai Nabire. Sangseterusan sangtengkeranna Papa Naya Rante Orongan. Sangseterusan sangtengkeranna keluarga almarhum Nenek Ramatia Rante Orongan. Sangseterusan sangtengkeranna keluarga Nek Rendi Tando-tando. Sangseterusan sangtengkeranna keluarga almarhum Nek Kamba Tando-tando. Sangseterusan sangtengkeranna Papa Pipa Rante Dollok. Sangseterusan sangtengkeranna Papa Ransi Rante Dollok. Sangseterusan sangtengkeranna Papa Aldi Rante Dollok. Sangseterusan sangtengkeranna Nenek Nike Mengkendek Rante Orongan. Mintu'na to rampo ma'tanda mali' tu'tun metanda kaboro' lako to balu. La umpatarru' nasangkomi katongkonammi jio lantang nomoro 19 sae lako 22. Sangseterusan sangtengkeranna Nenek Sepri Tandan Lampio Sangalla'. Rampo mempatu mali' tu'tun kaboro' lako siambe'na Alpar. La tongkongkomi daya lantangna siambe'na Alpar. Kumua masiang sambu' tama talinga duanta sia nenne' mapammaluangan tama pili' pa'peranginta, angkanna te mai sangrara'ta pa'gantianan madatu. Tiroraka' mai tang ta'parika matammi pia'-pia' padadingku baitti' pagaragangku bola papentarukangku aku tali-tali bannu sola beke' peladaran. Den ia mani te mai sangrara'ta sala sa'bu' jio randan dipudukku sumbang dara lengko dililaku. Tabammi madio ba'tang nadete'miki' mallo inapa kapana torro pakundun ia mani tama batang dikaleta unnisung patandewaka tama tondon to batangta. La kukua angku pandanmira suke bulaan langngan malangka' nabuntu. Angku palidanmira langngan layuk natanete. Anna tiaranmira angin mangiri' tama pangngala' tamman. Anna simbomira darinding tama to kurra manapa'. Anna lengo' rokko la'tana padang diong maririnna litak anna tuo diong mai langngan tumbuku-muku. Tapoparayangka mairi' salipapan sola nasang. Pakapana kua kadanna to kinaa kumua anna salebu' duka-duka dao tangngana langi' gaun dao masuanggana to paonganan. Natikembong tang ponnoi langi' kumararaka tang lempan di Batara. Na iaraka te aku to digaraga tang ganna' to dikombong tang maupu'. Buda te mai tang kulambi'na siri' manapa' te mai tang kukaratuinna. Apa belanna inde kapa'rannuanangki kumua belanna pantananaknakomi banne ba'tang sia panglolloannakomi ranggaina. To ditampa ma'pasipatu tana' to dikombong ma'pasidundu katonan. Pantaranaknakomi manarang panglolloannakomi paissan to manarang untandai simpona manuk. To unnissan kayo bulan, manarang ussura' lindona bulan urroto-roto bentoen. Na kamu la umpasipatu tane' lallu batang dikalemi nenne' la umpasidundu katonanni lallu tondon to batangmi. Kumua anna karampoammi tongkon massola nasang la upu' langngan lolokna la sundun langngan pendaunanna, langngan tang beloakan endeke tang pessalisian. Stella. 85. 85, matua. Iya. Le. Iya. Teo. Iya. Ma'domen terru. Diparappa lako kita sola nasang, la'bi lako anakna to mate, to mate sia to balu kumua, denni tamunna la rampo. Iamotu sangsiturusan sangkaranna. Atau Ibu Kepala Rante Dada bersama dengan Dipabendan rambu apinna dio te tarampak banuanna, dipatunanna ro'tosan kayunanna na dio te tampang parayanna. Situndan to mamma' angganna te mai to dipolangan malangka'na buntu, siulang to matindo makalima'na te mai to dipoendek layuna dandan palelean. Te mai to langngan unno'ko'i lolokna lamba' endek, unnisungi karepokna dai-dai, nanai torro parerung unnisung to paonganan unnonganni tallang tamban. Urrerung bulo mapapa kumua da' nara'bai talimpuru' da' naopoi paria. Kumua salama' sitammu mali' sia paiman sipemanta kaboro' belanna nataranak mokomi allo masakkena Puang dio mai tutunna lalan nasalada mokomi ra'pak-ra'pak natutungan parara'ta. Mipourung rampo tang titolo lentek, tu'tun tang tiasso kambutu'. Leko' untangkonni allo leko'na, inde lalong tu'tun umpellalundunni. Kumua susimo kada diseran sarong jomai nene' taponene' bisara ditoke' tambane baka dipolentenan panikuan. Dan dari segenap keluarga, anak cucu, seluruh kerabat, sahabat, dan handetaunan mengucapkan selamat datang kepada Bapak Kepala Lembang Rante Dada bersama dengan segenap rombongan. Juga tak lupa mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sebelum Bapak Ibu menginjakkan kaki di tempat pelataran duka pada saat ini, jauh sebelumnya sudah terukir di sanubari hati Bapak Ibu, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabbana atid dunya hasanah wa akhiratil hasanah. Semoga kehadiran Bapak Ibu pada saat ini menjadi penghiburan yang sejati bagi segenap rumpun keluarga Ibu tercinta Tobalu bersama dengan segenap anak cucu. Dan dari keluarga tak lupa mengucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya atas kehadiran Bapak Kepala Lembang Rante Dada bersama dengan staf turut merasakan duka cita yang dalam bersama dengan keluarga. Dan sebagai umpan balik dari keluarga, tentunya dengan sesuntuk doa segenap rumpun keluarga akan mendoakan Bapak Kepala Lembang bersama dengan staf dan rombongan kiranya Tuhan Yang Maha Kuasa akan memberkati Bapak dalam menjalankan tugas dan pengabdian sebagai abdi negara dan abdi masyarakat. Tentunya Bapak dipanggil sebagai pelayan masyarakat. Di tengah-tengah masyarakat, khususnya di Rante Dada dan Mengkendek secara umum. Tuhan memberkati kita semua. Tiba saatnya segenap keluarga akan hadir bersama dengan Bapak Ibu memberikan pinang dan sirih sebagai penghormatan dan penghargaan yang luar biasa yang sudah diatur dalam tatanan adat Toraja. Kumua sorongan sepu' iamo ada'na lembang, setodoan sappa basse to dolo. Rambaran maulu tanda mario ma'lia-lia sipassakke rambu solo' sangkatuang pangan ditundan sae lako pagedang sangling susinna. Te kulla' to marassan. Tarima pi sorongan sepu' dio taru silambi' siranne pala' pi pelambaran bolu dio rakka' sitadoan. Pangan ditundan sae lako pagedang sangling sepu' dio taru silambi' siranne pala' pi pelambaran bolu dio rakka' Siloka Sitaluan. Pegulla to malassa. Yang ma'dandan saudara ma'paran-paran. Tu manda' panasarongi. Kumambang kasiamiki' sitiro lindo te mai to merrapu tallang siupu' sipemanta kaboro' makalima'na te mai to ma'kaponan ao'. Umporongi te mai sorongan sepu' pakapanna pelambanan bolu sakke dipamatana gori-gori tang ma'ti. Nakukua la langnganmo sanglau' enda' la endek sangtangke pelalan la ungkambio santun sangrara'ta longko' bi'riti bulaan pa'gantianan madatunta. Situru' tu inan la tane umpatarru' katongkonanta lan te ma'allo totemo te kulla' to marassan. Iamotu sasiterusan satiangkaranna Kepala Lembang Rante Dada sola staf. Lo' mai Rante Dada Mengkendek. Rampo mempatu mali' tu'tun kaboro' lako papa'na Petro. La tongkongki' messalia langngan unnisung ma'kambuno sane do alang letter A. Na lan lantang nomoro 23 sia lako 25. Kutolepa, sasiterusan satiangkaranna Kepala Lembang Rante Dada sola staf lo' mai Rante Dada Mengkendek. Rampo mempatu mali' tu'tun kaboro' lako papa'na Petro. La tongkongki' messalia langngan unnisung ma'kambuno sane do alang letter A. Na lan lantang nomoro 23 sia lako 25. Kukua tabe' pai melo kengko karamiki' suleng karara'ta, ta bukayo langngesungan makarangta, ta tiberu susuk lako inan pura dipapatuangki'. Karampoammi tongkon massola nasang, langngan kitimang ma'tallo' tang poka endek kirande ma'amburang tang tiseno. Dadi anna denpa rombongan jong mai te, ko iato kamu to matuangki sesulu'ki ma'badong nina, la ma'badong-badong miki' to, ta ma'lambuku si masasai, bisa duka miki' ma'marakka masasai, ta ma'randing masasai, passambona mo jong mai dako' to. Na mangka dako' to, ke denpi jong mai ko Loki ma'pasilaga to ko, den ia tugasna, petugasna to. Tiangkaranna Ibu Wakapolres Kabupaten Tana Toraja, lo' mai Makale. Kutolepa, sasiterusan satiangkaranna Ibu Wakapolres Kabupaten Tana Toraja, lo' mai Makale. Papa Kinawa jong mai Tapparan. Oh, iamoto tu la tama jong mai. Anta losson padang di Tapparan. Palambanni salu siadekan lendong umparramatanna. Mekutana to mangla to mangkambi' karambau kumua ma'di. Mekutana to mangla to mangkambi' karambau kumua ma'dika inda te lendu' ampu lembang te tiallen. Anna maisso dipata dio bantulinna rini di balalimbu silangi' sikuan nalean ulang. Kumua anaka pantara naka sangka' te la lamban pangngossoran dati langi' te la lumomban. Taruk bulanna to la bendan patorok londong, to tunanna la metinti saungan. La bendan ma'tampo la kama, la tunanna ma'tetu dati langi', la bendan sitetangan induk di sinabannang doke diremaka pa'gantiananna. La bendan sitetangan induk di sinabannang doke diremaka pa'gantiananna. Ke la dirambu malili' lepongan bulan ke Wakil Kepala Kepolisian Tana Toraja, lo' mai padang di Makale. Ibu Wakil Kepala Kepolisian Tana Toraja, lo' mai padang di Makale. Siambara lamba' pantaranakna padang di Tamparan pangaloloanna. Datu muane tandiri lambun tungkasanganna. To tiumba padang di Tamparan pantaranakna tongkonan layuk. Pangaloloanna esungan pa'kalandoan sangka'. Kumua kamu, kamu to dipopasa.